Ciao ciao ti. Havein animal de casa, in gia d'in tgaun cun eis ni pests? Na, ei nuot special. En Svizra 40% dallas persunas che han in animal de casa. Ti has forsa sez ni enconuschas zatgi che ha in da quels animals. Denton, co fossi inaga cun in animal empau pli exotic? Per anflar animals da casa che definitiv buc mintgin ha a casa, essan nus stai a beiber ell'Engiadina. Eu sun Diana e sun 12 ans. Eu sun Giulia, sun 16 ans e schi, ed es serps. En lur terrarium en stiva han Giulia e Diana duas pitons roialas, siarps gigantas. Quei ein siarps ch'ein buca tissi. Quista es la zia. Ella es ün puin la pü activa da las duas. Ed quista es la K. Ella es ün puin quella cun la pü granda temma. As po vezzer co vi dal stritg chi ch'es chi la üna o el muoster insembel cul rest dal corp e l'otra nun ho quella. Das ist doch nicht. Mol. Hast du gesehen? Tge uossa? Quista es sia. E sun ed he fatg cun ella pü bger roba scu cun ca. Ed ca es uossa sün mias spedlas e quei nu darlentscha me. E schi, es ün pö speciel, ma es üna bella situaziun per me, schi. Sco per tut ils animals da casa s'audan er cheu tiers pensums ch'ins sto far mintgaton. E pulischo so ora co nu chi dormen eu schna, also co ent il terrarium. Also ha els cacs eu uschè tuot. Sch'ins mira sin siarps sco animals da casa, lu ei la piton roiala ina dallas siarps preferidas en las casas svizras. Eu voleva già adüna serps perche cha serps sun mias bestias predilettas. E lura mia mamma ho üna volta laschò tres mia giavüsch. Il prüm vavi schon ün po in tema ed era ün po skeptisch, aber schi zieva nu vavi più uschè tema. E co savessi esser auter? Las soras han er gats ch'ins vesa buc mintga di. Also ils Serbs, els sun uschè pacifics, also er sche so stress uschè, sche vot les Serbs. Ed es uschè simplamaing pü hai pacific et els giats, ja ch'els cuorn adüna be intuorn, ma per me era adüna minchatant esser pacific. Ed aunc zatgei ei tier las siarps total auter. I nun hem üngüns üngünas uraglias, i nun udan ünguotta. Ma i badan culla vibraziun giò per terra, sche qualchosa cuorra per exaimpel üna mür oder scha's fa precis, also savis, i odan quello, i badan que. Il pü important per tgnair es propi ün terrarium cun cun rischs ent ed Plantas, üna vermelampe. Il regulatur da temperatura, quel s-choda il terrarium inter. Quel guarda eir cha quist tuot indret scu chi stess esser. Schi. Eir fich important es il Luftbefeuchter, chi'd es eir ümid per ellas, perche cha scha quella nun es inandret, lura nu rivan esse da spletscher. Lura do que sul problems e fo fich duluors. E per maglier natürelmaing mürs. Quellas pigliains a nus dal zoo culla posta vegnan lura no. Per quels che volan buc veser, mirei forsa cuort naven. I dat oz numnadamain in detg menu. Quant savens mangian vossas serps? Üna volta al mais. Maximum. Perche chi drovan lönch per digerir a se. Sì. Ella nu muossa ingün interesse. La vo davent cul cho, cu cha's vo no, alura as bada ella vo no fam. Auter vesi jeu schi han lu propi fom. Sco ch'ins vesa cheu en in video che Giulia ha fatg avon in temps. Per magliar ei la zia uss memia steuncla, aschia che nus lantschain ruaus ella. Buna notg e forsa bien appetit. Poh, siarps sco animals da casa. Segir buc tgei per mintgina e mintgin. Cuntrari a giats che quasi tuts han gia bugen. Mo giat doi buc adina giat. Quan els da Tschlin all'Engiadina Bassa s'fa gen els davos meins. Els han numnadamein giu el vitg ina massa massa giats selvadis. El diember ei enteifer paucs meins explodius. Perquei eisi stau da reagar. Luigi clama, ma bgers da sia gener nu sun pü d'intuorn. Illas giassas da Tschlin esa dvantò quiet. Inscuntrer s'inscuntra quasi be auncha giats cun ün fix da chesa. Grazcha ad el che Georg Janett ho miss traplas dürant las ultimas eivnas per fer frunt a l'invasiun da giats. Infra be pochs mais es nempe explodida la cifra da giats sulvedis a Tschlin. I evan aint ils ierts, qua nu podevan bod gnü pü dovrar ils ierts la glieud, perche qua d'eira talmaing giats, i tscherchar per far la roba, ils giats tscherchan ingio chi d'he l'hom e quai sun ils ierts. E quai d'eira schon disagreabel. E lura vevna cumanzà a dir dafatta sü aint ils autos, i evna e id era ün'invasiun, cioè id era effectiv da far alch, ja. Voul dir da surder els giats clappos alla clinica da bes-chas. Narcotisò survegnan els ün check da sandet, al veterinari piglia segns e fa tests davart malatias pussiblas chi pudessan eir pericliter giats chasems. Quist minin no tests negativs, el po turner a Tschlin, però ens vegn el chastro. Las traplas hem dimena fat lur serv e Georg Janett, el es cuntaint da pudair rumir ellas. Ed eir el es persvas del success dell'acziun ed in cas dels cas savess el dalum che gnün giat chi füss auncha da clapper. E cugnuosch uossa schon, cler, uossa as cugnuoscha siats. Uossa schi as vezza dir ün davo la via, ah, quel vain a segnar, quel es bun. Bun es eir Luigi. El as stu però darcho adüser della cumpagnia sün duos chammas. Boah, also, io steh schon di. Jeu mez vess pli bugen ina massa giats che duas pythons tier mei en stiva. Mo gie, suenter tut quels animals has uss forsa era ti survegniu gust sin in animal da casa, sin in giat cul num Muffin ni in cunegl cul num Captain Baloo. En in meins seigi schon Nadal. E tgi sa, forsa stat tier in ni l'autra schizun igl animal da casa el pli sisum silla gliesta da giavischs. En gliez cass studegia denton bein sche quei ei propi ina buna idea. Aha, i va cunter Nadal e Lin nus giavüscha nö oter uschè ferm sco da finalmaing cumprar ün chan. Daspö eivnas, na daspö mais e lavura ella a seis bap ed a sia mamma cun quist giavüsch. Dafatta ün nom pel chan vess ella fingià pront. Chan Duri. Als genituors da Lin sun però ün pa skeptics. Avant co cumprar ün chan fan els insembel cun Lin perquai üna glista. Sün quista glista scrivan els sü che che Chan Duri stess tuot avair per esser cuntaint. Punct 1. Chan Duri sto avair movimaint. Mincha di esa dad ir a spass cun el, püsas jadas. E quai la stà ed inviern. Eir schi plova, schi naiva o schi zoffla. Lin fa ün crötsch. Quai nu füss per ella ingün problem. Punct 2. Chan Duri sto avair cumpagnia. Cler, üna jada ün pêr uras sulet a chasa, giodess eir Chan Duri. Ma che scha tuot la famiglia vo ir cun skis? O dafatta üna jada ün'eivna in vacanzas? Chi tschütta lura? Mia nona! Lin fa ün crötsch. Scha nona ha propa peda e gust, tschütta ella lura pü tard. Punct 3. As cuosts. Chan Duri ha nempe seis predsch. Co prüm per insomma til pudair tour a chasa. Ma alura eir per da mangiar, vaccinar, giovarets, cularins, cordas, biscuits, ün let, coiffeur, medicina, üna boxa per l'auto. E che scha Chan Duri ha da dir üna jada pro'l veterinari? Oh Mann. Disch Lin tot frustrada. Cun ses pacs raps da busacha nun ha'la qua ingüna schanza. Punct 4, cloma al bap. Chan Duri vegn vegl. Pü vegl dafatta co qua cha Lin es svessa. E Lin sarà in pacs ons inamöd davent da chasa. Chi tschütta lura da Chan Duri? Hmm. La glista vess amo ün pêr puncts, ma Lin bada chi vegn grev. Ella inclegia dafatta. Ün chan nun es sco ün giovaret, dimena nö ün bun regal da Nadal. E listess, Tot in d'üna jada cloma Lin. Cu che sun creschida, cumpri lura simplamaing svessa ün tschem. E cun quella decisiun sun finalmaing eir ils genituors da Lin perinclets. È un vess in tec temps da studiar. Tgei giavischà ad è important tgei schenghiassi Nadal. A quei è schon stau per oz. Fai bien, tochen gleiti. Tschüss.